Paar kuud tagasi lasi Nvidia välja järgmise kauaoodatud graafikakaartide põlvkonna koodnimega RTX, mis pidi toetama uut ja revolutsioonilist ray tracingut ehk kiirte jälitustehnoloogiat. Kaardid on märgatavalt kallimad kui eelmise põlvkonna ekvivalendid ning mingit kiirte jälitust pole kuni hiljutise Battlefield 5 näha olnud. Seegi on siiani olnud ainus RTX toega mäng. Sellest kõige sõltumata tegid Nvidia partnerid tubli töö uute kaartide disainimises ja mängijateni toomises. Käesolevas videos vaatame üle MSI Gaming X-Trio RTX 2080 nende uhiuue disainiga RTX tippmudeli. Lähemal vaatlusel märkame kohe, et eelmiste aastate Gaming X-mudeli hing on selle kaardi disainist tuntav. 200 mm ventilaatori disain on võetud otseselt Gaming X-mudelilt, kuid uuendatud on nende värvi. Nende kahe kõrvale on lisatud üks väiksem ventilaator, mis muudab kaardi olemust kuidagi harjumatuks, sest puudub bioloogiline sümmeetria. Antud detailist hoolimata näeb kaart väga hea välja. Igal ventilaatoril on ka oma ülesanne. Keskmine jahutab ülivõimsad radiaatorid 7 soojustoruga, mis otsese kontaktiga jahutab TU-104 graafilist kiipi. Parempoolne 100 mm ventilaator jahutab trükiplaadi komponente, eriti pingeregulatsioonisüsteemi. Vasakpoolne väiksem ventilaator on pühendunud õhuvoolu suurendamisele, et anda mõlemale 100 mm ventilaatorile piisavalt õhku kaardi jahutamiseks. Disaini poolest on MSI lõpuks loobunud vananenud musta-punase värviskeemist ning läinud minimalistlikuma musta halli ja RGB valgustuse peale. See teeb kogu kaardi olemuse tõsiselt võetavamaks. MSI tippkaardid on olnud alati turul kergesti ära tuntavad, varem oma igavaks muutunud Gaming X-i ning nüüd huvitava ventilaatorite disainiga. Kui oled näinud mõnda GTX 1080 Ti arvustust, tead väga hästi, kuidas RTX 2080 mänge jooksutab. Võrreldes eelmise põlvkonna kiiremate kaartidega jääb võimekus 1080p resolutsioonis väga sarnaseks. Erinevus tekib suurtematel resolutsioonidel, kus 4K-s võib võimekuse vahe olla kuni 10 kaadrit sekundis. RTX 2080 on võimeline pea igas mängus saavutama 4K resolutsioonis 60 kaadri taseme ning millalgi laiemat kasutust leitav kiirte jälitustehnoloogia on keskmisel astmel saavutatav, kuigi seda vaid 1080p resolutsiooniga. Siin kohal teeb aga Nvidia suurt tööd driveritega, et seda järjest parandada. Sõltumate Nvidia otsustest RTX kaartide puhul on MSI teinud tubli töö oma tippmudeli ümber disainimises, jäädes see juures truuks soovile teistest jahutitootjatest märgatavalt eristuda. Gaming X-Trio RTX 2080 on karbist välja võttes väga hea ülekiirendusega ning samuti ei saa ehituskvaliteedi osas millegi kallal nuriseda. Küll aga on raske seda kaarti hetkel mängijatele soovitada, sest võrreldes eelmise põlvkonnaga on selle hind veel väga kõrge. Kui aga tahta ehitada omale tuleviku kindlamat masinat, soovitame vaadata just MSI Gaming X-Trio kaardi poole. Nüüd võiks ilmuda ainult rohkem mänge, mis neid RTX-tehnoloogiaid toetaksid.